نبدأ بسورة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Amin ya rabbal alamin. Ahlan wa sahlan bikum. Selamat malam dari KK dan selamat petang kepada yang berada di Kahirah. Kalau saya sudah ajak satu orang lagi dari Kahirah, saya punya focal point yang asal sebelum kita jumpa dengan kita punya personality yang sekarang. Jadi kalau ada rakan dari Kahirah ataupun muhafazah lain di di Mesir, kalau ada yang mau masuk kita lalu-lalukan insyaAllah. Selamat datang pada tonton saudara-saudara semua. Selamat malam tepatnya dari Masjid Al-Falah ALT Kota Kinabalu. Tempat saya bersiaran pada malam ni. Alhamdulillah saya tidak bersendirian. Ada di satu side lagi di Spanggar, jauh sikit di Likas, di Teluk Likas, yaitu di Masjid UMS ada kita punya imam besar yang juga alim majlis tertinggi MDN Sabah Al-Fadil Ustaz Barazali. Saya binti masih sudah menempati, alhamdulillah, dan pada saudara-saudara rakan Masjid UMS pun kita ucapkan selamat datang, ahlan wa sahlan, terima kasih. Kalau ada yang mau ikut lagi dipersilakan masuk saja insyaallah. Okey. Ini segmen ketiga Ramadan di perantauan. Hari ini kita pergi Afrika. Ya, hari ini kita pergi Afrika. Minggu lepas kita di Asia saja, yaitu mula-mula di Madinah, di kawasan Hijaz. Lepas itu kita pergi kawasan Syam, hari ini kita pergi ke Kahirah. Dan orangnya pun sudah ada di sini, akhuna Al-Ustaz Muhammad Yusuf bin Kasmin. Ahlan wa sahlan akhuna. Ya. Ahlan wa sahlan. Ya. Cuma saya perlu minta maaf dulu pada akhuna Ustaz Muhammad Yusuf ni, sebab saya diberitahu sana asarnya 3.30 waktu Kahirah, ya kan? Oh, jam 3 je awal jam 3. Maklum je jam 3 ya. Ya, itu orang sini perlu minta maaf dulu. Orang sini baru habis tarawih. Ya, tapi bila cek jam, sana Kahirah pun baru mau masuk asar. Sama je cerita dia. Macam Madinah kita terlambat mula sikit sebab diorang sembahyang dulu. Asar baru masuk. Di Jordan diorang yang di Aman, diorang pun masuk asar juga. Lepas tu kita ni bersidang di sini. Hari ini dah bersidang lah. Hari ini kita ni santuy saja macam yang lain insyaAllah. Saya tengah tunggu seorang lagi yang dari Kinarut. Kalau sempat beliau akan tempati insyaAllah dan saya akan perkenalkan. Cuma soalan pertama pada Akhuna Yusuf. Apa khabar Kahirahnya sekarang? Apa kabar Kahirah? Ya. Apa khabar Kahirah dengan orang? Ya. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu fil umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani wa yafqahu qawli. Amma ba'd. Jadi pertama sekali pengacara kita lah pada hari ini daripada Institut Latihan Perindustrian Kota Kinabalu. Seterusnya wakil-wakil daripada Majlis Dakwah Negeri Sabah, wakil-wakil kepala LP Kota Kinabalu, masjid-masjid, wakil-wakil masjid Sabah, saudara mahasiswa Sabah di Mesir, tuan-tuan, perempuan dan saudara-saudari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi pertama kali saudara bulan awal bulan apa kabar Mesir dan ahlinya. Baik masuk ahlah gitu. Jadi Mesir lah. Jadi kabar di sini alhamdulillah sekarang sudah masuk ke 21 nanti maghrib akan masuk ke 22 Ramadan pula. Jadi sekarang di Mesir alhamdulillah
Kalau berkaitan dengan cuaca sekarang, kami di sini berada dalam masa musim musim panas. Jadi kami mungkin berpuasa dalam keadaan panas, mungkin sehari itu dalam 30 ke 40 derajat panas saja lah. Tapi tidak masalah gitu kan. Untuk orang Mesir ataupun mahasiswa Indonesia di sini untuk berpuasa. Jadi secara keseluruhannya kabar Mesir dan rakyatnya di sini alhamdulillah semua dalam keadaan sehat walafiat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Rasanya masa puasa di Kairo tuh sama masa atau panjang sedikit. Biasanya kalau sekarang musim panas dia siangnya tuh lebih panjang. Untuk bulan puasa pula masuk waktu subuh selepas sahur biasanya 3.50 lebih. Dan sekarang mungkin 3.50 tepat lah, 3.50 tepat subuh. Dan iftar pula waktu maghrib sekitar 6.30 gitu. Jadi mungkin mau ke jam 7 sudah gitu. Jadi panjang lah dia punya masa itu panjang. Udah tahu berapa lama berapa jam dia punya tempo puasa itu kan. Tidak terasa aja lah rasanya. Biasa di Indonesia. Cuma di Indonesia dari segi iklim ataupun suhu dia tuh mungkin di sini lagi panas lah rasanya. Sebab kalau musim sekarang nih musim panas sejuk tiba-tiba gitu. Jadi sekarang memang musim panas dan memang rasa panas lah. Bahang panas itu memang terasa kalau puasa. Sementara di sini baru sudah hujan. Ya, sini di KK baru ya. Yang tadi pun agak panas. Ya, yang tadi agak panas. Cumanya macam mana deh? Kalau tuh subuh 3 lebih kurang, maghrib dalam 6.30, rasanya sampai dalam lebih kurang 15 jam. Betul kah? Ya, maksudnya puasa di Kairo itu ada panjang sedikit berbanding puasa di sini, di KK. Betul kah? Setengah jas, tunggu sekejap. Macam mana lagi orang daripada Kairo tuh? Ya. Boleh ulang soalan? Iya. Ya. Boleh ulang soalan. Tadi saya sebut kalau subuh sana tuh jam 3.49 atau 3.5. Maghribnya juga pun 6.27 dengan 6.30 puasa. Kalau kira tuh lebih kurang 5 jam banyak sedikit daripada puasa di KK. Betul lah. Gitu. Ya. Betul kah? Iya, betul. Oh. Betul. Jadi kalau macam sahur, kalau sudah subuh tuh dekat 3.50, sahurnya jam 3 begitu. Biasanya jam 3. Biasanya jam 3 lah. Ya. Gitu. Oh ya, sebelum tuh saya 3 atau 3.30 gitu lah. atau 3.30. Sebelum saya terlupa, aku nak Yusuf asal daripada mana ya? Lupa pula mau tanya. Asal daripada Kinabatangan. Oh, orang Kinabatangan. Oh, oke. Orang jauh. Iya, Kinabatangan. Hebat. Oh, betul tepangnya PK ya, Masya Allah. Ya, 2 kali. Jalan dari Kinabatangan ke Iput. Ataupun direct ke KL baru pergi ke Kahira. Itu masuk ke Love Red itu sehingga di mana-mana di tengah-tengah tuh kan. Ya. Jadi nih Ramadan yang keberapa deh bagi aku na Yusuf? Ya close kejap. Ya. Dua kali inilah, 2 kali kapal.
Oke, oke, oke. Akhuna Yusuf, kita dari kita belajar di Al Azhar kan? Kuliah apa? Kuliah Syariah Islamiyah. Syariah Islamiyah. Sekarang tahun kedua ataupun betul? Tahun ketiga, insyaallah. Tahun ketiga. So, sekolah sebelum ni Saya asal daripada sekolah menengah agama negeri Topuan Haji Rahma Kinarut Papar. ini harus top one. Topuan. Oh, masya Allah. Ya, ya. Sebab memang kita sering kalau yang pergi ke masuk Al Azhar tu banyaknya dari top one. Kan? Ya, ya. Nanti ada soalan lagi daripada siapa yang Betul. ke sini. Cumanya mau tanya tu, macam Akhuna Yusuf sendiri tu tinggal di Sakan Jami'i ke atau tinggal di luar atau tinggal di asrama yayasan? Macam ada asrama yayasan tu kan di Kahira. Ya, betul. Sekarang sebenarnya saya kalau di Mesir, saya sekarang berada di Wisma Ihsan Sabah, Wisma Ihsan Sabah Kahira, WSK. Untuk sepanjang bulan Ramadan nih kami ada kegiatan lah di Rumah Sabah nih. Antaranya tadarus, tahajud jemaah, tahsin Al-Quran, tasmi Al-Quran di Rumah Sabah nih. Jadi sebulan di sini kami dibagi penempatan lah untuk sementara, untuk selama sebulan. Oh, memang selama sebulan. Balik ke rumah lah, rumah sewa. Saya sebenarnya tinggal di rumah sewa itu. Oh, duduk rumah sewa. Tahu tak? Kalau ataupun kalau dari rumah Sabah tu sejauh kah kalau mau pergi Al Azhar? Yalah, sebab hai sudah lain-lain kan. Kalau dari rumah Sabah nih kebiasaannya akan jalan kaki ke satu tempat, lepas itu dari situ baru ambil bus. 2 kali bus lah sambung. Dua Itu kali. dari rumah Sabah. Kalau dari rumah sewa saya pula, kalau dari rumah sewa saya pula berada di Haisabe namanya. Distrik Section 7 namanya. Lepas itu dari situ 1 kali naik bus ya. 1 kali naik bus dalam, sebab dia bus besar kan, kalau paham lah, kalau bus besar nih dia lambat sedikit. Jadi dia dalam 40 menit ke 45 gitu. Sampailah insyaallah. Itu untuk pelajar lelaki punya Al Azhar. Kalau pelajar perempuan dia dekat sih ya. Dia mungkin dalam 15 menit begitu boleh sampai dengan bus lah gitu. Ya, Akhuna Yusuf, macam terang lekon kita daripada Mesir ni yang akhwat ni, kita mau menyapa dulu. Assalamualaikum Ukhtuna Hafiz. Ya kah? Kan? Hafizah Muasyibi. Nah, kalau boleh menyapa sikit. Ya. Atau ya, betul. Yang dari Kahira atau hai lain yang mungkin Akhuna Yusuf perasan, ada kah? Baru satu nih, Hafizah Muasyibi. Ya, ahlan wa sahlan Ukhtuna. Kalau boleh buka sound Muhammad sikit. Syafiq itu adik saya tuh. Oh, masalah. Itu masih sudah minta. Kalau Ukhtuna Hafizah dapat buka mic, kita menyapa sekejap. Ya. Kalau tidak, kita menyapa lagi sekali insyaAllah. Saya mau kasih ruang kepada Tuan Guru kita yang di UMS kalau ada soalan. Silakan Fadil Ustaz Razali kalau mau tanya dulu. Saya pun tidak tahu apa yang Ustaz Razali mau tanya. Silakan. Ya, Masya Allah. Jazakumullah khair ya Ustaz Awang. Ustaz Muin. Ustaz Muiz. Baik. Kayak ازيك ya Ustaz Muhammad. Alhamdulillah. ازيك عامل ايه؟ كويس. Marah Ustaz Muiz kalau kita cakap. Ustaz Muiz ni orang ahli bahasa. Kita punya Babi Arifin pun mengiktiraf kemahiran bahasa Ustaz Muin. Ustaz Muiz kita. Alhamdulillah. Banyak pelapis Arab kita. Persatuan Ustaz ahli pena Persatuan Penulis Sabah. Kita ni. Jadi maksudnya pentingnya bahasa Arab itulah kan. Ialah kita di alhamdulillah saya Ustaz dulu di Syubra.
Ya, kita di Mesir dulu biasalah guna Amiyah ni full kan. Jadi nak tanya apa ya Iya Ustaz? betul. Ya pun baru habis tarawih di sini nih. Jadi di rumah Sabah masih ada tarawih Ustaz Hafiz Ustaz Hafiz, Betul, Ustaz masih Hafiz. ada Ustaz Hafiz. Baik, saya nak tanya apa ya? Mungkin ada juga saudara Gaddafi sini, Muhammad Gaddafi. Beliau ni naik presiden 3 Majlis Perwakilan Pelajar. Oh, Tapi dia bagian kerohanian juga, untuk esko kerohanian juga dalam MPP pelajar, dan aktif di Masjid yang di Sabah. Dia jadi mungkin saudara Gaddafi juga kalau ada nak pertama ustaznya bateri mau habis, baru mau cari ni ni bateri ni, insya-Allah. iya Jadi ya. itu ya Ustaz Muiz, maaf saya tengah cari bateri ni Ustaz. Iya ya, rumah dekat. Baik. Sudah semua. Salam silaturahim lah untuk rakan-rakan di Kahirah, Mesir. InsyaAllah. Alhamdulillah. Baik. Syukran Ustaz Razali. Ayo. Jazakumullah. Wan ya. Assalamualaikum khair. Syukran Ustaz Muhammad Razali. Yang bercakap dari luar Masjid UMS tadi. Ya, sementara beliau cek bateri bersama kita. Ya, ada Tuan Presiden MPP UMS, silakan. Saudara tanyalah. Bagi satu. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Selamat malam. Salam. Saya minta maaf lah. Saya pun tak pandai sangat je buat aram-aram ni. Anggap saya lah. Nama sekali. Santai. Saya anggap ini sebagai satu perbualan yang santai lah di antara rakan-rakan mahasiswa yang berada di Kahira dan di Sabah sendiri. Kalau dari saya sendiri lah, saya mau bertanya lah dengan saudara Muhammad Yusuf dan hadir di sini. Saya rasa apa kata kita membuat satu kolaborasi program yang melibatkan kerohanian secara tersalian, mungkin antara mahasiswa Al-Azhar ada kepakarannya sendiri dalam bidang agama di sana sebelum belajar sana kan. Jadi apa kata kita buat satu kolaborasi antara Universiti Al-Azhar Kahira tu dengan UM sendiri. Sebelum ini macam saya sendiri kan, kadang-kadang saya menganjur program saya kolaborasi dengan universiti di Semenanjung. Jadi apa kata kita buat tune sikit, ubat tune internasional sikit, kita buat kolaborasi. Jadi kalau menurut pandangan saudara sendiri, macam mana kita membuat kolaborasi itu? Apa platform yang kita boleh gunakan? Maksud saya platform di sini macam Badan Persatuan kah atau Badan Pimpinan Pelajar di situ yang boleh kita gunakan untuk kita buat program bersama-sama lah. Okey. Ahlan kepada saudara Muhammad Gaddafi. Masya Allah, nama Muhammad Gaddafi ni hebat lah, rasa macam ada aura hebat dia gitu. Jadi saya dipahamkan Muhammad Gaddafi ini Majlis Perwakilan Pelajar MPP daripada UMS, betul? Ya betul. Jadi Orang sempurna. Sempurna. Ikau sempurna. Jadi dia bertanya tadi pasal apa platform jikalau daripada pihak UMS ingin berkolaborasi dengan mahasiswa Sabah yang berada di Mesir dan mungkin boleh memberikan sedikit input tambahan nilai kepada rakyat di Sabah lah, terutama yang dalam kalangan mahasiswa khususnya. Jadi kami di sini ada persatuan nama persatuan dia Badan Kebajikan Penuntut Sabah Mesir. Badan Kebajikan Penuntut Sabah Mesir, BKPSM, boleh search di FB, di Insta, dan boleh kontak melalui situlah jikalau ingin menjemput ataupun mengadakan kolaborasi bersama BKPSM, Badan Kebajikan Penuntut Sabah Mesir. Jadi tidak masalah, ahlan kepada mana-mana universiti ataupun institut pengajian yang berada di Malaysia boleh kontak di BKPSM, dan saya yakin insyaAllah boleh bekerja sama dan boleh lebih maju lah di masa depan. Dan kalau boleh berkontak, boleh kontak terus melalui IG, boleh melalui FB. Dan sebelum ni BKPSM juga ada kolaborasi dengan beberapa
agensi ataupun pihak daripada Indonesia. Antaranya ialah PPD, pejabat pelajaran pelajar, pejabat pelajar pejabat pelajaran daerah. Di bahagian sana kan lah namanya. Oh, Dan selain itu pun ada juga beberapa agensi. Dan insyaallah tidak ada masalah untuk kolaborasi. Boleh. Jelas, saya ini dalam proses perencanaan. Setakat ini yang kalau melalui saya sendirilah, saya selalu buat program yang mendapatkan perhatian. Ini saya selalu collab dengan College Islam As-Sofa. Di situ saya collab. Untuk cari platform lain tuh saya bukan tidak berani, cuma kadang setempat saya meragui tentang panel tersebut. Jadi saya ambil benda yang saya yakin. Jadi insyaAllah mungkin melalui platform Saudara Muhammad Yusuf ataupun Awang ni, insyaAllah boleh kita collab lah. Yang paling penting lah, ini kita buat bicara santai je lah. Interaksi di antara, saya rasa interaksi antara penuntut pelajar Sabah di Kahera perlu juga berinteraksi dengan pelajar fakulti Islam di UMS ni. Untuk makluman yang ada di jalan. Fakulti Islam di UMS ni baru ditubuhkan, jadi saya rasa meskipun mereka ni golongan mahasiswa juga, tapi saya rasa mereka memerlukan circle tu, lingkungan orang-orang yang belajar agama. Sebab kalau kami menegur ataupun bercerita pasal menegur benda-benda yang kami tidak alami, macam terutama sekali dengan fakulti Islam tu, amat kekok lah kan, sebab kami tidak belajar apa-apa, terus kami judge orang macam-macam. Jadi saya rasa pelajar-pelajar Sabah di Al-Azhar juga boleh mungkin kontak-kontak mereka, mana tahu ada sesuatu yang boleh dikongsikan, pengalaman, kaedah pembelajaran. Sebab di sini pun kalau saya tidak silap, dorang belajar juga tu yang bahasa-bahasa ni. Saya nampak ada, bila saya tanya kawan-kawan, faham jawab ni? Faham. Saya tanya dorang, lecturer kamu selalu datang kah? Kadang-kadang tidak, sebab sibuk, baru fakultinya baru dibuatkan. Jadi mungkin interaksi antara pelajar Al-Azhar di sana dengan mahasiswa di sini, khususnya FIS tu, Fakulti Pengajian Islam tu, sekurang-kurangnya mungkin kita mungkin dari pihak Al-Azhar sendiri tidak membantu 100%, tapi saya tidaknya boleh memberi tangan untuk memimpin mereka lah, begini caranya, kalau begini. Tapi kita takut fahaman songsang ni kan, faham juga. Ya, jelas. Paham. Ingatkan ada saudara Rafiq tadi sini. Dia pun MPP tu. Ya. Ahlan wa sahlan. Nanti saya kasih orang lagi pada Tuan Presiden ya. Sudah untuk datang dari fakulti mana? Saudara Gaddafi? Kalau saya fakulti Sains Sosial saja, Sains Sosial dan Kemanusiaan. SSK. Okey. Ya. Terima kasih sudah peduli dengan FIS. Saya peduli dengan FIS-MS ya. FIS-MS baru itu bukan tahun lepas ya, untuk pengetahuan semua. Fakulti Pengajian Islam UMS. Ini perjuangan entah berapa tahun baru timbulnya, pas alhamdulillah. Ya. Cuma saya belum keluar dari situ lagi. Saya keluarnya dari UIA. Ya. Saya gadang UIA sebenarnya, pendidikan Basarab. Ya. Jadi kalau terdengar adalah Jami yang dari Mesir tu boleh faham sikit-sikit lah. Tapi lebih tebal pada Saudi. Ya. Lebih tebal pada Saudi. Ya. Dan Raja Arab Saudi dengan Mesir itu memang ada beza sikit, kena Yusuf. Betul. Ya. Jadi Raja Arab Saudi tidak boleh pakai di Mesir, nanti anda paham. Ya. Okey. Saya mau tanya tu. Dari segi pembelajaran di Azhar tu macam mana? Atau mungkin ada support dari Rumah Sabah di segi pembelajaran? Okay, bismillah. Kalau berkenaan dengan pembelajaran ataupun pelajaran dan pembelajaran, dari Azhar sendiri masih masih melaksanakan kehadiran fizikal dalam kelas. Dan inisiatif Al-Azhar bagi tahun ini, sesi pengajian tahun ini 2021-2022, ada sedikit perubahan berkenaan dengan kehadiran kelas, yaitu mungkin kalau secara simpulnya
dalam seminggu tuh ada 1 hari yang dikhususkan kepada pengajian secara online di dalam dalam apa nih dalam beberapa mata pelajar lah, tidak semua. Dan eh, kalau boleh maklumkan juga, Al Azhar ini terkenal dengan antiknya Azhar tuh, masih menghadirkan diri ke kelas, masih dalam keadaan yang macam mana masyaikh orang lama Azhar dulu, itu Halaqah dengan gitu. hadir kelas. Iya betul, Halaqah. itu bagian talaki. Kalau kehadiran kelas secara fisikal itu di dalam dan juga kalau sekarang yang berlangsung di rumah Sabah ini ialah kitab Miftahul Surur, tapi itu pun baru 2 hari yang lalu nggak silap sudah khatam. Dan untuk kehabisan Ramadan ini tiada lagi lah pengajian kitab, cuma yang akan baki bersambung selepas Ramadan ini ada 5 kitab deh yang akan bersambung insyaallah. Dan benda tuh di kelas daurah kitab ini akan berlangsung setiap hari lah gitu. Cuma untuk bulan puasa sekarang daripada pihak persatuan sendiri dorang minta untuk tawakuf, untuk berhenti sebentar, beri laluan kepada Ramadan, tingkatkan amal ibadah, dan boleh sambung daurah kitab tuh selepas Ramadan nanti insyaallah. Itu dari segi pengajian di rumah Sabah lah. Adapun pengajian talaki di luar rumah Sabah ataupun di luar Masjid Al Azhar sangatlah banyak. Kalau kita boleh katakan di Mesir nih kelas talakinya sangat banyak. Dan kalau yang khusus sendiri ada madrasah tersendiri, yang mana madrasah ini ditubuhkan oleh para masyayikh yang mengambil anak muridnya tuh secara para masyayikh ini tahu di mana tingkatan ilmu dia, di mana tingkatan adab dia. Jadi masyayikh itu ambil pendekatan begitu, buka madrasah dan cari pelajar gitu. Alhamdulillah sekarang nih pengajian talaki ini memang semakin rancak lah. Lagi-lagi bulan Ramadan semakin rancak dengan kitab puasanya, kitab fik puasa, fik dalam bulan 6 nanti sudah masuk kepada minggu peperiksaan, minggu exam semester kedua bagi tahun pengajian tahun ini lah. Jadi memang orang pulun habis lah untuk bulan puasa ini, semua orang belajar gitu. Dan lebih lagi pasal Al-Quran kan, memang akan hafal Al-Quran lah, khusus kepada bulan Ramadan gitu. Konsep peperiksaan sepenuhnya atau ada tugasan atau macam mana kalau penilaian tuh? Kalau Al Azhar sendiri ini khususnya untuk kuliah Al Azhar lah, seperti Syariah Islamiyah, Usuluddin, bahasa Arab, dan juga ulum Islamiyah, dan dirasat Islamiyah dan dakwah Islamiyah. Untuk pengajian Al Azhar dia tiada maksudnya 100% marka di atas kertas, tahriri namanya, 100% marka di atas kertas. Ya masuk exam tuh, itulah 100% marka di atas kertas tuh. Jadi ada juga beberapa mata pelajaran yang diambil secara lisan, yaitu Al-Quran. Dan kalau dari kuliah saya sendiri syariah, ada Syafawi namanya, Syafawi Al-Quran, Syafawi usul fiqh mazhabi, dan juga fiqh muqarran gitu. Dan semua tuh ditanya secara lisan lah. Dan marka dia tuh mungkin 30/100, dan yang
dan tetap juga yang lebih itu dalam tahriri akan digabungkan kayak gitu. Jadi jumlah semua kumpul baru tahu nanti berapa. Oh. Jadi berapa akan pun ya begitu ya. Ada persamaan similarities gitu. Saya mau kasih laluan pada yang sini untuk tanya. Ada soalan kah? Sabda yang mau tentang azhar, silakan. Assalamualaikum. Saya dari pelajar ILPKK Izayak. Nama saya Muhammad Syamir Razik. Shulunak Ustaz Muhammad Yusuf. Apa tuh? Soalan saya ialah banyak pelajar yang ambil takhasus usuluddin. Untuk tahun pengajian tahun ini ramai, sangat ramai melebihi semua kuliah. Usuluddin lah yang teramai untuk pengajian tahun pengajian mahasiswa baru tahun ini. Maksudnya tahun 1 tuh daripada mahasiswa Sabah sendiri ramai yang ambil usuluddin daripada syariah dan juga daripada bahasa Arab. Jadi kalau orang-orang dulu batch saya sendiri lah, batch saya sendiri kalau datang Mesir tuh satu orang ambil syariah Islamnya, semua ambil syariah Islamnya, nggak berani yang lain tuh ambil usuluddin bahasa Arab. Ada juga lah, tapi tidak ramai. Dan alhamdulillah tahun ini ketibaan mahasiswa tahun lalu, dorang ambil untuk pengajian Al-Azhar tahun ini, dorang putuskan untuk dorang ambil kuliah usuluddin. Di sini kan macam di Malaysia juga boleh pilih kos, boleh pilih jurusan apa, syu'bah apa yang kita mau. Jadi dorang ramai yang ambil usuluddin dan alhamdulillah itu satu keputusan yang hebat lah, keputusan yang sangat nampak perubahan daripada mahasiswa Azhar sendiri dan tidak berpegang penuh dengan syariah Islam seperti abang-abang dorang, kakak-kakak dorang sebelum ni, tapi dorang nampak sudah usuluddin itu hala tuju dia kemana, lebih kepada pemantapan akidah dan sebagainya gitu. Syariah Islamnya setakat ini ramai juga, cuma untuk pelajar baru mahasiswa usuluddin lagi ramai lah gitu. Oke. Masih. Oh ya, baru settingan di soalan. Ada berapa ramai pelajar Sabah yang mengaji di Al-Azhar? Kalau di Al-Azhar nih mahasiswa Sabah Mesir dalam lebih kurang 200 orang. Lebih kurang 200 mahasiswa. Dan 200. Kalau satu Mesir 240 lebih ke 50 gitu. Baki daripada 200 tuh mungkin berada di Alexandria, Iskandaria, di Tonto, di Mansurah. Mereka semua ini ambil pengajian perubatan lah ataupun pergigian. Dua. Cuma kalau di Azhar nih dia ada juga pergigian, ada juga perubatan. Ya, apa lagi? Dia yang stuck. Macam sana yang stuck tuh. Kita tunggu sekejap. Macam sebelah sana stuck. Ya, sabda punya lain. Mulai sampai mana tadi? Oke, sudah. Last connection. Tadi oke. Tadi cerita pasal pasal Iskandaria, pasal Mansurah. Oke. Coba sambung. Apa yang mau cakap tadi?
Ya. Ah, Ya, terlupa oke. sudah. Berapa? Yang Ya, ya. 200 mahasiswa tuh mungkin berada di Kairo dan lebihnya itu dalam 40 lebih berada di Sebenarnya di Solo, di Tontoh, di Zazi. Itu mereka dulu ambil pengajian perbuatan dan juga pergian kebanyakan di asar sendiri ada juga pengajian perbuatan dan pergian. Cuma orang lebih bimbing di luar Kairo gitu dan bukan di Kairo seperti Azhar dan di Oh, Syams. ya, ya, ya. Jadi total semua 240 lebih 248 kalau di Mesir lah. Iya, iya. Jadi yang di Tonto, yang di Mansurah sama yang di Iskandaria tuh, dorang ada activity juga kah di Kahirah? Kalau macam bulan Ramadan ini sendiri. Kalau daripada muhafazah negeri lah kan kita panggil provinsi ataupun negeri dorang daripada Iskandaria, Tonto, Mansuro, Zagadik. Dorang ada aktiviti sendiri yang dorang anjurkan di sana. Cuma baru-baru ini Badan Kebajikan Penuntut Sabah Mesir ada anjurkan iftar jama'i dan temutan nuzul Al-Quran. Jadi kami ada buat jemputan kepada dorang lah yang di luar Kairo nih, di luar Kairo. Jadi kami untuk yang di luar Kairo nih ada sambutan daripada mahasiswa Sabah yang ada di Mansuro lah. Di Mansuro nih ramai pelajar kita sebenarnya. Dan yang datang hari itu ada 2 orang daripada Mansuro. Dan gitulah datang ke Kairo untuk sama-sama ikuti majelis iftar jama'i, iftar beramai-ramai bersama pegawai negeri kita, Ustadz Hafiz, juga dengan sekali dengan sambutan dan khataman Al-Quran, majelis nuzul, sambutan nuzul Quran dan khataman Al-Quran. Gitu. Oke. Iya, jadi mana suasana Ramadan sana di Kahira? Apa bezanya dengan kita di Kiki? Pengalaman sendiri. Beza habis lah. Beza berapa degree itu? 180 degree. Terbalik. Beza. Kalau di Mesir nih, kalau kita di Malaysia, raya kita nih pada 1 Syawal, pada bulan Syawal, dan meriahnya tuh mungkin seminggu ataupun 5 hari ataupun 3 hari sampai raya ketiga itu meriah. Adapun di Mesir nih meriahnya sebulan, yaitu khusus kepada bulan Ramadan saja. Yang mana kalau pada 30 Syakban ataupun 20 Syakban, orang Mesir tuh sudah menunggu bila pengumuman masuk Syawal, bila nampak hilal bulan Syawal nih. Jadi orang mau sedia kerana apa? Orang mau pasang pelita, orang mau pasang fanus. Fanus itu yang macam pelita-pelita Arab yang biasa orang gantung-gantung di depan rumah tuh. Jadi yang tuh. Orang untuk sambut, ya betul. Kalau dorang untuk ihtiramnya dorang kepada bulan Ramadan tuh dorang sambut dengan meriah lah. Dan itu bukan sekadar anjuran agama, tapi sudah menjadi adat dan uruf dorang di sini lah. Dan dorang nih bila datangnya bulan Ramadan tuh itulah bulan yang paling banyak orang bersedekah, paling banyak orang adakan program-program yang berteraskan dengan Al-Quran, pengajian kitab. Dan orang Mesir memang begitu. Di masjid-masjid memang akan ada tadarus itu. Dan khusus kepada bulan Ramadan juga kalau di Mesir nih. Kalau di Malaysia kan kita kalau petang-petang tuh orang akan pergi bazar membeli. Orang yang peniaga pun akan pergi bazar seawal tengah hari lagi orang akan buka tenda, buka kanopi untuk menjual. Orang yang pulang dari kerja pula lepas asar gitu singgah di bazar beli iftar, makanan iftar. Cuma di Mesir nih lepas zuhur orang sebagian orang Mesir lah, tidak semua, akan buka yang dinamakan dengan Maidatur Rahman, jamuan daripada Allah yang Maha Pemurah gitu. Maidatur Rahman nih kalau boleh search lah nanti, tiada pula gambar kan mau share.
boleh search lah nanti di IG atau di FB atau di mana-mana, tulis saja Maidah Ar-Rahman, boleh nampak lah. Maidah Ar-Rahman ni satu adat ataupun cara orang bersedekah di bulan Ramadan, yang mana mana-mana agensi ataupun pihak yang ingin bersedekah ataupun sumbangkan makanan dia, sumbangkan sedekah dia melalui makanan iftar begitu. Jadi kebiasaannya kalau di Mesir nih petang-petang tuh kan ada sudah orang susun meja, hidang air. Kebiasaannya lepas asar lah, hidang air, hidang makanan. Dan kalau dari dan ianya secara percuma. Lupa mention kan secara percuma. Jadi kalau dari mahasiswa Malaysia yang ada di Mesir ini sendiri, ada mahasiswa yang memang sebulan tuh save duit dia lah. Ada mahasiswa yang save duit dia Sebab untuk setiap buka hari iftar. Iya, setiap hari dapat makanan free. Lepas asar memang sedia sudah. Jom pergi Maidah. Di sana sedap. Kan banyak Maidah di sini, banyak tempat yang menyediakan makanan percuma tuh. Jadi kalau macam yang orang-orang lama nih, orang hafal lah sudah. Di sana tuh ada daging masak kurma, daging kari. Di sana tuh ikan pula dia punya jual ada. Sampai dia hafal. Saking setiap harinya tuh pergi Maidah, sampai dia hafal dia punya menu apa setiap minggu. Gitulah. Jadi bezalah dengan Malaysia, dengan Mesir tuh. Kalau di Malaysia kita perlu beli, dan kalau sebagai mahasiswa sendiri pun mahasiswa ini tiada pendapatan, dan kalau beli iftar tuh memang akan perlukan budget sebulan lah untuk apa iftar kita nanti, apa sahur kita nanti, more kita pula nanti malam apa, gitu. Tapi kalau di Mesir ini alhamdulillah, mungkin salah satu nikmat juga yang Allah beri. Mahasiswa Malaysia di sini tidak perlu masak iftar. Boleh kalau masak iftar tapi di rumah lah kan. Masak iftar mungkin mau rasa-rasa makanan Malaysia untuk buka puasa. Tapi untuk save budget, untuk bagi yang kurang mampu ataupun yang memang rancang sebulan tuh iftar dia Maidah, makanan Arab semua memang disediakan lah. Alhamdulillah, ini pun salah satu nikmat yang pelajar di Mesir ini dapat lah. Tidak pasti pula kalau di Madinah ataupun di Jordan yang hari itu macam mana dong punya iftar macam mana? Adakah dong ada Maidah juga atau memang masuk sini? Kalau saya tahu di Madinah tuh di Masjid Nabawi ataupun di Mekah di Masjidil Haram memang ada makanan free setiap hari kan, di masjid disediakan. Ya. Maidah tuh tuh lebih kurang juga di Mekah. Di Mekah sama di Madinah. Cuma lagi banyak pihak dia yang masjid dia punya sendiri. Kalau yang di luar masjid tuh ya gitu. Dan dia baru ada balik lepas 2 tahun. Ya, Betul. Saya rasa Kahira pun berpengalaman yang sama juga. 2 tahun lepas pun ada baru tahunnya ada balik. Betul lah kan? Iya betul. Sama lah. Ya. Saya rasa di UMS pun cerita lebih kurang. Saya nak macam ada bazar Ramadan atau ada sedekah-sedekah kerja. Kita mau tanya Lutuannya Presiden. Silakan Saudara Ahmad Gaddafi. Apa yang boleh saya sana? Mana tahu dia makan hari-hari atau di masjid menerang. Okey, kalau di UMS ni, kalau di sana ada saya dengar tadi macam ada tajaan makanan, sumbangan makanan. Kalau di UMS ni, sebab UMS ni bolehlah maklum fit darurah kan, baru keluar dari endemik. Baru keluar dari pandemik, maaf. Jadi langkah pertama tu Pusat Islam yang dulu mulakan. Pusat Islam buka satu ruang atau tabung untuk sumbangan. Orang awam boleh sumbang situ. Tapi dalam masa yang sama, Pusat Islam tu dorang guna duit dorang dulu untuk buat tajaan bagi menjamu orang berbuka puasa lah. Dia terbuka kepada pelajar ataupun staff-staff. Kebiasaannya sepanjang saya di sini, sepanjang bukan ni lah. Saya baru tahun kedua dan ini adalah tahun pertama saya baru buka di Masjid UMS. Sebab tahun lepas blok saya kena PKPD. Dalam UMS juga tapi kena PKPD dan pelbagai SOP lagi. Jadi Pusat Islam dong sediakan dalam satu hari tu 300 tapau lah untuk diagihkan kepada jemaah lelaki dan jemaah perempuan. Itu platform pertama lah. Pusat Islam memulakan dulu platform tu
Sebab maklumlah baru keluar dari pandemik kan beralih kepada fase endemik. Jadi Pusat Islam dulu mula langkah tu dan alhamdulillah setakat ini adalah penyumbang-penyumbang tapi tidaklah sekerap di Al-Azhar mungkin atau di Madinah. Mungkinlah untuk setakat ini yang saya faham dalam rekod saya baru 4 badan menyumbang, sama ada individu atau persendirian lah. Tapi dalam masa yang sama, sebenarnya alhamdulillah dalam bulan Ramadan ni terima kasih je lah saya ucapkan kepada Ustaz Razali sebab Pusat Islam sendiri dan masa yang sama dia ada inisiatif dipanggil Dapur Rahmah. Pelajar ataupun staf-staf UMS selalu pergi situlah masak-masak untuk dihidangkan kepada jemaah untuk berbuka puasa lah. Dapur Rahmah ni dia bagi saya lah, dia satu ruang setidak-tidaknya kalau pelajar tu lapar adalah tempatnya dia cari makan kan, Dapur Rahmah. Nama pun Rahmah lah. Jadi sesuai lah dengan UMS kampus Rahmah bagi saya lah. Jadi untuk permulaan ni saya nampak di UMS ni Pusat Islam lah dulu mendominasi, memainkan peran yang penting lah. Mungkin saya nampak situ sebab saya dapat rapat dengan Pusat Islam. Tapi pada hakikatnya fakulti-fakulti lain kalau dibandingkan untuk menjamu iftar tu tidaklah sedahsyat Pusat Islam ni yang menjamu sampai 300. Kalau saya tengok di fakulti FSSA kan, Fakulti Sains dan Sumber Alam tu, mereka menyediakan ibadah berbuka juga tapi terhad kepada pelajar dalam fakulti itu. Lepas itu terhad lagi hari Isnin dan hari Kamis saja. Diorang tidak bukan macam Pusat Islam ni. Sepanjang bulan puasa ni alhamdulillah diorang tajah untuk berbuka lah. Itu saya. Terima kasih. Masih mungkin mau mengilhamkan sesuatu pada pentadbiran universiti pada Ramadan akan datang, adakah? Apa tu? Dah jelas. Mungkin MPP ada mengilhamkan atau mau memberi cadangan sesuatu kepada pengurusan tertinggi universiti untuk Ramadan akan datang supaya Ramadan tu lebih ramai lagi kali. Adakah? Untuk perencanaan sisi hadapan tu kalau dari saya sendiri, saya rancang dan inisiatif ni sedang berjalan sebenarnya. Saya mau rancang untuk aktifkan bakul makanan. Jadi saya tidaknya golongan B40 fokus dulu yang kecil-kecil lah sejauh kemampuan dulu. Keutamaan B40 ni, so bagi saya B40 ni golongan yang perlu dibantu. Sedangkan T20 pun boleh jatuh jadi B40. B40 ni jatuh di mana lagi kan? Jadi bagi saya itu yang perlu dibantu. Jadi kalau inisiatif dari MPP sendiri macam melalui saya, kalau dari saya lah melalui Jabatan Ahli Wal Pelajar, saya ada berbisik-bisik dengan dorang supaya setidak-tidaknya dalam seminggu sekali, sebulan 2 kali ke 4 kali buat edaran bakul makanan kepada rakan-rakan pelajar ni. Sebab mungkin kita rasa dorang ni tidak dari perspektif kita benda ni kecil tapi orang yang menerima tu dorang rasa sangat bernilai. So kadang-kadang macam saya sendiri kan, ada kawan-kawan saya tu, saya perhatikan saya dorang tak makan 2 hari 3 hari dengan alasan diet, jaga badan. Tapi sebenarnya bila saya cek dompet dorang sendiri secara tapuk-tapuk lah, saya cek dompet dorang, tak ada apa-apa ni. Kad bank pun tidak ada. Saya try wave kad dorang dekat apa ni namanya, dekat Orange kan. Saya try wave tiada, kosong. Jadi bagi saya orang-orang kadang-kadang orang susah dia tidak mau menyusahkan orang lain, dorang kata. Jadi dorang berdiam diri. Jadi sebab itulah bagi saya kan pentingnya bakul makanan ni kepada sasaran pelajar tu lah. Lepas itu kita, kalau sekarang ni Pusat Islam baru buka Anjung Rahmah. Tadi Dapur Rahmah, sekarang Anjung Rahmah kan. Anjung Rahmah tu alhamdulillah ya baru diresmikan secara rasmi beroperasi pada minggu lepas. Anjung Rahmah ni inisiatif di bawah Pusat Islam juga lah. Anjung Rahmah ni dia menyediakan makanan-makanan asas lah kepada rakan-rakan pelajar. Kalau pelajar memerlukan, datang situ ambil je. Ambil apa yang diperlukan lah. Diperlukan untuk terus macam mau makan biskut ada situ, Maggi. So kadang-kadang macam pelajar ni dia tidak mau mengaku kalah. Dia tidak mau mengaku, dia ada ego sendiri. Macam saya lah lelaki kan. Saya tidak mau kata saya tidak ada duit. Saya macam ada tapi disimpan-simpan. Tapi itulah sebagai rakan-rakan mahasiswa ni kadang-kadang kita perlu cuba atau memahami rakan-rakan kita yang lain. Tapi itulah kalau dari saya dari segi MPP ni, saya selalu tekankan kepada Jabatan Ahli Wal Pelajar dan alumni, bakul makanan, food bank. So ini pelajar untuk terus hidup ataupun selesa belajar perlu makan juga. Tiada orang boleh belajar dalam keadaan sakit perut. Betul.
Ya, dan saya setuju tuh. Terima kasih pada Tuan Presiden. Mungkin BKPSM pernah buat benda yang sama. Kalau boleh kita tanya aku nama Muhammad Yusuf. Kalau dari BKPSM sendiri, ini saya ceritakan yang tahun lalu lah. Tahun lalu ada satu inisiatif yang mana tahun lalu kan kita pun paham masih dalam keadaan pandemik dan sekarang sudah beralih kepada endemik. Pada pandemik tahun lalu tuh bulan puasa belum ada yang dinamakan Maidatur Rahman, masih pending, masih ada gap 2 tahun tuh, dan tahun lalu tuh tahun yang kedua. Jadi tiada makanan free Maidatur Rahman tuh. Jadi orang pun untuk mahasiswa sendiri pun memang bulan puasa ini satu di mana orang keluarkan duit untuk buka puasa, untuk iftar, sahur dan more semua. Jadi dari BKPSM sendiri ada keluarkan kutipan sumbangan daripada di Malaysia, khususnya untuk orang Sabah, membuka kutipan, dan alhamdulillah tidak semua, tapi alhamdulillah dalam 10 Ramadan yang terakhir tuh makanan free itu dapat diagihkan kepada mahasiswa Sabah lah, khususnya mahasiswa Sabah, dengan sasaran seramai 140 lebih gitu, 150 lah cincai, 150 mahasiswa yang dapat makanan setiap hari bermula 21 Ramadan sehinggalah 30 Ramadan terakhir. Jadi alhamdulillah biarpun tidak penuh, cuma kita dapat menampung 1/3 iftar dorang tuh dengan makanan free, dan bolehlah jimat daripada mahasiswa sendiri. Dan alhamdulillah tahun ini perancangan sebegitu sudah dijalankan pun sekarang, yang mana BKPSM sendiri ada membuat kutipan sumbangan daripada Malaysia ataupun daripada mahasiswa sendiri untuk menyumbang, di mana sumbangan ini akan disalurkan seperti yang macam tahun lalu. Yang ditargetkan daripada BKPSM ini mungkin sepanjang Ramadan, cuma daripada jumlah kutipan itu tidak memberangsangkan dan belum mencapai target, jadi belum dapat dikeluarkan apa-apa gitu. Jadi doakan untuk kutipan itu 10 Ramadan terakhir ini sebagai booster kepada orang untuk lebih semangat untuk menyumbang, lebih semangat untuk bersedekah, dan insyaallah 10 Ramadan ini kalau dapat kita push juga untuk buatkan iftar jamaah, iftar untuk mahasiswa Sabah, gitu. Insyaallah dimudahkan. Cuma mau tanya, question Apa deh? di Kaira tuh tinggi ke rendah dari segi mata wang ada efek kah? Kalau banding dengan yang di Indonesia? Kalau di Malaysia RM1 sekarang nih rate-nya 4 begitulah, 4.2 gitu, 4 geni, dipanggil geni. Lira Egypt lah, lira Egypt namanya, ataupun pound Mesir. 4. Satu ringgit 4 lira, betul? Iya. Cuma sekarang harga barang pun saya rasa lebih kurang Malaysia juga lah, sebab kejatuhan mata wang US dollar hari itu kan, yang baru-baru ini yang perang antara Rusia ataupun Amerika Serikat. Jadi mata wang dollar itu ada pengaruh sedikit dengan Mesir. Jadi duit Malaysia naik, duit Mesir jatuh gitu. Kalau sebelum ini RM1 bersamaan dengan 3,5 Mesir. Cuma sekarang ada perubahan, naik rate sedikit, 4.2 Mesir lah gitu. Ya. Oke. Iya, kita ada seseorang baru sampai dari Kinarut. Silakan pada ketua kami, Pak Haji Samin. Ada mau tanya kah? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bersyukurillah. Saya mohon maaf terlewat join, tapi ingatan saya kepada pelajar-pelajar Malaysia, mahasiswa-mahasiswi Sabah di Mesir adalah seperti biasa. Kami di Malaysia mendoakan semoga anak-anak sekalian akan terus gigih
menuntut ilmu dan akan kembali dengan ilmu dan kecemerlangan insyaAllah. Insya Mungkin ada pertanyaan saya ini yang sudah ditanya, saya minta maaf lah. Tapi saya ingin juga mengetahui beberapa maklumat lah. Kalau boleh jawab sekali saja. Yang pertamanya, berapakah bilangan pelajar Sabah yang ada di Mesir, khususnya di Universiti Al-Azhar sekarang ini? Yang keduanya mungkin anak-anak di sana ataupun Ustaz Muhammad barangkali mohon buat pencerahan sedikit tentang kedudukan Markas Nil yang pusat bahasa tu. Dahulu saya ingat 2 tahun lepas sebelum PKP, sebelum PKP, anak anda Muhammad Mujahid, anak saya sendiri yang ada di Madinah sekarang ini, pernah ke sana untuk belajar selama dua term, 3 bulan, 6 bulan lah dia sebelum dia pergi ke Madinah pada masa itu. Jadi mungkin pada malam ini boleh buat pencerahan sedikit tentang peluang masuk ke Markas Nil, khususnya mereka yang belum mempunyai penguasaan bahasa Arab yang baguslah. Itu saja pertanyaan saya dulu peringkat awal. Silakan. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih kepada saudara kita Tuan Samin. Oke. Jadi pertanyaan Tuan tadi berkenaan dengan bilangan mahasiswa Sabah Mesir yang berada di Al-Azhar. Kalau dalam ikut data persatuan sekarang ini mahasiswa Sabah Mesir sekitar bilangan dia sekitar 190 ke 200 begitu. 200 itu termasuklah semua pengajian syariah Islamiyah, pengajian Islam, syariah Islamiyah, usuluddin, bahasa Arab, dirasat Islamiyah, dakwah Islamiyah ataupun dakwah Islamiyah, dirasat Islamiyah dan ulum Islamiyah. Adapun yang berkaitan dengan perubatan yaitu pengajian perubatan dan juga pergigian yang ada di Al-Azhar sekarang. 200 mahasiswa lah lebih kurang. Dan di luar Kairo pula, di luar Al-Azhar mungkin dalam 50 pelajar. Jadi yang di luar Azhar pula ni mereka macam biasa dorang akan ambil pengajian perubatan dan juga pergigian. Itu yang di luar Muhafazah lah, di luar Kairo, yaitu di Iskandaria, di Tonto dan juga di Mansurah. Dan juga ada beberapa rasanya yang masih ada baki lagi di Zakazik. Yang kita tahu nih mahasiswa di Zakazik ni mungkin nggak sedikit lah kalau saya boleh maklumkan. Jadi mungkin total semua dalam 245 ke 250 gitu namanya mahasiswa Sabah Mesir. Itu yang pertama lah. Dan soalan kedua berkenaan dengan Markas Nil. Berkenaan Markas Nil ni setakat ni yang ambil Markas Nil daripada mahasiswa Sabah yang setahu saya ada seorang rasanya. Cuma untuk pendaftaran Markas Nil ataupun penerangan berkenaan dengan Markas Nil saya kurang arif lah. Kalau saya mau terangkan pun takut salah dan saya tidak berani untuk menjawab lah untuk soalan yang kedua daripada Tuan. Sebab Markas Nil ni dia sebagai swasta kalau di Mesir. Dia tidak berkesinambungan dengan Al-Azhar dan tiada tajaan daripada Azhar lah untuk Nil. Cuma daripada Markas Nil ni saya boleh simpulkan dia macam sekolah menengah yang mengambil kelas bahasa Arab ataupun pendidikan Islam awal sebelum dia masuk ke Mahat Islamiyah Bu'us Al-Azhar. Mahat Islamiyah Bu'us itu baru di bawah tajaan Azhar dan di bawah kendalian Azhar sepenuhnya. Setelah itu baru boleh diserapkan kepada kuliah pengajian yang bertarafkan degree di Al-Azhar sendiri. Itu seperti kami sekarang, kami menduduki peringkat degree pengajian Islam, syariah Islamiyah, usuluddin, bahasa Arab semua tu. Daripada Markas Nil pula ianya seperti
sekolah menengah lah rasanya, sekolah menengah. Dan Iya. apabila diserapkan ke Mahat Islamiyah Buus, itu baru mungkin di peringkat diploma, dan seterusnya masuk ke Azhar sebagai degree gitu. Cuma rasanya untuk penghantaran ini yang apa yang saya dimaklumkan daripada Kedutaan Besar Malaysia Kahira, penghantaran kepada pelajar Mahat Buhus Islamiyah ataupun mana-mana madrasah ataupun institut pengajian yang ada di Mesir ini seperti Markas Nil, penghantaran ke Malaysia daripada Malaysia ke Mesir ini sudah ditetapkan batas umurnya, dan pihak kedutaan sudah tetapkan kepada 18 tahun ke atas sahaja, disebabkan 18 tahun ke atas saja disebabkan mungkin sebelum ini penghantaran di bawah umur adalah menyukarkan kepada pihak kedutaan untuk di-tag ataupun untuk dikesan di sana ataupun untuk diambil tahu, dan pendaftaran mahasiswa semuanya berkaitan dengan visa lah yang terutamanya di sini. Dan bila dilihat kepada umur orang, ditengok umur orang masih bawah umur tapi sudah masuk pengajian Islam sini. Satu benda yang bagus untuk orang ada semangat, orang ada istihad untuk mujahadah untuk sambung pengajian Islam di sini. Cuma adalah lebih baik jika sampai umur yang 18 tahun yang boleh sudah berdikari gitu. Itu apa yang saya dapat paham daripada kedutaan lah, apa tindakan kedutaan, apa rasionalnya kedutaan letakkan had umur 18 tahun ke atas sebagai salah satu had umur yang boleh diterima untuk sambung pengajian di Azhar lah, khususnya dalam peringkat yang masih rendah di bagian markas nil dan ataupun markas bahasa begitu. Itu sajalah penerangan daripada saya. Saya tidak berapa arif berkaitan dengan markas nil ini, cuma nanti kami akan cari lagi lah, kalau boleh kontak nanti boleh kontak saya di FB ataupun di Insta gitu. Insyaallah. Terima kasih Ustaz. Syukran. Ya, sama-sama. Afwan. Insyaallah. Ya, terima kasih. Saya satu pandangan yang jelas tentang markas ni. Saya pun dah pernah dengar tu tentang markas ni sehingga Tuan Profesor Haji Samin cerita yang anak dia Ustaz Zunawan Mujahid yang sekarang di Jamiah Islamiyah Madinah sudah pernah masuk di markas Nil. Yang saya pernah dengar tu Sungai Nil saja. Dulu orang cerita tentang Sungai Nil masuk UAE. Lepas tu kita belajar tentang Sungai Nil. Lepas tu kita compare dengan Sungai Gombak. Masya Allah. Kita pun tahu apa bezanya Sungai Nil dengan Sungai Gombak tu. Jadi kami yang di kelas di UAE dulu boleh ketawa saja. Jadi anak-anak di Mesir tahun ini akan berhari raya di Mesir lah agaknya. Memang selalu nampak tu Sungai Nil di sana. Kan macam betul. Boleh cerita sikit. Sepenuhnya berRamadan dan juga berhari raya di Mesir lah. Iya betul Tuan. Cutinya untuk bila? Untuk mahasiswa sekarang berpuasa tuh confirm sebulan di Mesir, dan rayanya tuh pun confirm lah di Mesir. Cuma untuk pengajian tuh dalam 3 minggu pertama saja. 3 minggu pertama saja di bulan Ramadan. Dan mungkin minggu terakhir sebelum raya tuh Al-Azhar sendiri sudah bagi cuti lah. Jadi seminggu tuh mungkin kan mahasiswa yang mau buat kuih, mungkin jahit baju di sini. Mungkin ada mahasiswa yang mau tukar langsir kali, dorong mau tukar langsir. Jadi cuti pengajiannya bila? Cuti maksudnya lepas semester kedua atau cuti raya? Iyalah cuti yang untuk boleh balik ke Malaysia. Untuk semester kedua, insyaallah semester kedua imtihan semester kedua dalam pertengahan bulan 6. Dan akan berlanjut selama lebih kurang 2 ke 3 minggu. Jadi mungkin awal pada bulan Julai, pada bulan 7 nanti sudah boleh pelajar tuh balik lah, dan itu bermulanya cuti semester. Untuk berapa lama tuh Ustaz? Untuk cuti cuti semester, cuti akhir tahun yang boleh balik lama ke Malaysia. Sebenarnya dia tiada ketetapan khusus, dan bila Azhar sendiri umumkan dan
seperti kita tahu Azhar nih terkenal ataupun famous dengan ketiba-tibaan dorang nih. Nah, Azhar. Jadi Azhar boleh umumkan bila masa sejak untuk mula kuliah balik, mula pengajian baru, tahun baru, mula pengajian tahun yang baru, sesi baru. Kebiasaannya pengajian sesi baru akan mula pada pertengahan bulan September. Bulan 9 lah. Okey. Jadi 7 ke 9 tuh lebih kurang dalam dua bulan setengah gitu. Ya, Okey, itu saja. gitulah. Teruskan Ustaz Muiz. Ya. Masih. Jadi akan sempat balik kinabatangan kan nanti bulan 7 bulan 8 tuh. Kalau dari saya sendiri tahun ini mungkin tidak rancang untuk balik lah. Sebab mungkin ada komitmen yang lagi besar lah di Mesir. Insyaallah. Mungkin memang ide mungkin besar tuh bila budak kan. insyaallah. Iya. Dan mungkin perancangan balik tuh Jadi dalam ada soalan lain kah daripada yang lain atau kita panjat ke kesimpulan? Ada mau tanya? Tidak. Sebab yang sebelah saya nih yang excited mau tanya tentang Al-Azhar, cuma belum nampak rupanya Al-Azhar. Dan sengaja saya nak pakai kopiah malam ni sebab kopiah yang saya pakai tu pernah kena tegur di Mekah. Rupanya dia tu orang kaya. Dia bilang, di kopiah tu nak kasih sip Al-Azhar, bilang, sahih, dia bilang. Saya pun pernah tahu tu lambang Universiti Al-Azhar. Ya, saya bilang manalah pernah saya belajar di Azhar. Jadi dia berdoa Allah semoga dimakmurkan. Anta tilal azhar fi yaumin ma, insyaallah. Itu jadi bilang. Ya, itu je lah. Jadi ada saran lagi. Okey. Mungkin boleh disimpulkan sesuatu daripada cerita kita ni. Mau cerita tentang mesin ni besar, Misraya, Ummal Bilad kalau dalam punya lagu tu kan. Dia bukan ibu pertiwi tu, dia ibu pada segala negara itu cerita orang sana lah. Kalau mau cerita panjang lagi, tapi sampai ke waktu ni mungkin ada yang boleh disimpulkan daripada Ramadan di Kaira itu sendiri. Ya. Okey, kalau betul lah cakap saudara Awang tadi kan, untuk kita simpulkan cerita Al-Azhar ataupun Mesir ni sangatlah panjang. Betul. Macam dia cakap tadi, Masriya Ummil Bilad, itu lagu kebangsaan Mesir di sini kan. Betul lah tu. Mesir ni Masr Ummil Bilad, ibu kepada seluruh negara. Nah, Ummul Balad itu kan lakop ataupun panggilan kepada Mesir sendiri, ibu segala negara. Jadi untuk ceritakan Mesir ni memang sangatlah panjang. Untuk kita punya sesi bicara santai ini dalam sejam lebih sudah sekarang kan memang tidak cukup lah. Dan apa yang dapat saya simpulkan berkenaan dengan Ramadan di Mesir kali tahun ini, memang alhamdulillah banyak perubahan daripada tahun-tahun, khususnya 2 tahun sebelum ini lah. Daripada Mesir sendiri banyak perubahan daripada SOP Mesir sendiri, yaitu penjarakan sosial ataupun pemakaian mask dan segalanya lah yang berkaitan dengan pandemik baru-baru ini. Cuma Azhar tahun ini sudah membuka balik kepada mahasiswa ataupun tulab Al-Azhar, pelajar-pelajar Al-Azhar semua untuk solat tarawih 8 rakaat macam biasa. Ada iftar yang disumbangkan daripada Azhar sendiri kepada mahasiswa-mahasiswi Azhar, dan juga sekitar masjid sekitar Al-Azhar itu sendiri pun kebanyakannya sudah di renovate, baik pulih, ditambah baik, semua berdasarkan daripada perintah daripada kerajaan Mesir sendiri. Jadi kalau search di Google, mau tengok masjid-masjid di Azhar di Mesir boleh tengok, tapi mungkin itu masjid yang lama. Adapun yang masjid yang sudah diperindahkan, dicantikkan, ada ada saha dia di luar, ada kawasan dia yang cantik, sudah dihias apa semua tuh, mungkin boleh minta gambar ataupun datang sendirilah ke Mesir, insyaallah. Kalau datang ke Mesir nih dia senang sebab ramai pelajar Malaysia sini, ramai pelajar Sabah sendiri di sini. Ahlan, tiada masalah, boleh kontak kami lah atau mana-mana agensi travel gitu. Dan untuk makanan di Mesir pula banyak restoran Melayu sudah pun di sini. Jadi tiada masalah untuk mau
tidak terkongkong dengan makanan Arab selama perjalanan di Mesir. Jadi ala kulli hal Ramadan di Mesir ini alhamdulillah balik seperti biasa semula, yang mana pada tahun 2019, tahun 2018 gitu. Dan tidak lagi ada penjarakan sosial di kebanyakan masjid sekarang. Nah, semua sudah rapat soft, dan semua pun berdasarkan daripada mungkin Al-Azhar ini ataupun Mesir sendiri sudah ikut apa yang dilaksanakan daripada Saudi ataupun di Masjidil Haram, yaitu tiada penjarakan sosial gitu kan. Jadi Mesir pun ikutlah untuk sholat tuh tiada penjarakan, dan alhamdulillah nikmat bila sholat berjamaah secara tidak berjarak itu lebih nyaman, lebih terasa kekuatan dia, lebih terasa kepaduan dia, lebih terasa punya kesatuan dalam berjemaah gitu. Jadi itulah yang kita maksudkan dan harapkan kepada mahasiswa di Sabah di Mesir ini, juga kepada masyarakat Sabah di Malaysia sana, dapat bersatu dari segi pengajian Islam khususnya, ataupun dari segi hal ehwal agama Islam berkaitan dengan semuanya, yang syumul, yang meliputi semua aspek kehidupan sebagai seorang Islam sejati lah, insyaallah. Jadi kalau itu saya dapat simpulkan, ala kulli hal Mesir dengan Malaysia bila Ramadan tuh memang beza habis. Dan semestinya kalau tanya kepada alumni mahasiswa-mahasiswi Al-Azhar Mesir yang sudah berada di Sabah, boleh tanya orang apa beza Ramadan di Malaysia, di Sabah dengan di Mesir. Memang akan jawab 180 terbalik lah. Jauh beza, memang akan jauh beza lah, terbalik semuanya. Dan mereka pasti akan rindu lah kalau dong mau datang lagi bagi sini, insyaallah. Jadi itu sih daripada saya. Kalau ada apa-apa lagi boleh, itu sih lah. Alhamdulillah. Ya, alhamdulillah, terima kasih, syukran jazilan pada akhuna Ustaz Muhammad Yusuf. Sudah berkongsi dari Kahira, sudah limpas asa pun di Kahira nih. Sini pun orangnya pun sudah tidur, tinggal 2-3 orang saya di masjid nih. Dan saya rasa di masjid UMS pun begitu. Terima kasih pada yang di UMS, pada Ustaz Razali tadi sempat bersama kita ya dari awal untuk pengetahuan. Alhamdulillah. Semoga sudah ada cerita-cerita ataupun kabar-kabar gembira daripada Mesir sudah pun bawa ke Malaysia, atau ringkasnya ataupun lebih tepatnya ke Sabah. Dan macam ada lagi kabar gembiranya akan datang daripada Menteri Khairi minggu depan. Itu orang Malaysia tengah tunggu apalah tu. Ya, tapi sama juga cerita macam di sini. Ketika Sabtu dirapatkan di Masjidil Haram, saya memang ada di Makkah tu sendiri. Saya terima berita tu setelah turun daripada Jabal Nur di Makkah. Subuh tu terus rapat saf. Dan 2-3 hari lepas tu Perdana Menteri Ismail Sabri pun mengumumkannya kita pun akan rapatkan saf pada 1 bulan 4 dan sudah pun rapat saf di sini, alhamdulillah. Ya, alhamdulillah. Ya, jadi kita berkongsi rasa yang lebih kurang sama. Dan banyak lagi kalau mau dikongsikan, tapi mudah-mudahan kita bersuara kalau bukan di Kinabatangan, di KK kah, di Senakan kah. Anda pun mungkin boleh. akan ada yang datang ke Kahira mungkin untuk mendoakan di Kahira itu sendiri. Mudah-mudahan terkabul pada suatu hari nanti, insyaallah. Jadi untuk menutup ni mungkin kita ni boleh persilakan aku dan Ustaz Muhammad Yusuf, kita baca doa sikit, doa dari Kahira. Silakan kita tutuplah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahil-kafi. Bismillahis-syafi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis samaa'i wa huwas samiul 'alim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbana shighara. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa ala husni ibadatik.
اللهم بلغنا رمضان اللهم بارك لنا في رمضان اللهم بارك لنا في رمضان اللهم بارك لنا في رمضان وبلغنا ليلة القدر يا الله. اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة ولا تختم علينا بسوء الخاتمة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah. Wallahu minna wa minkum ad-du'a wa siyam. Ya wa minkum taqabbal ya karim. Syukran jazilan, jazakumullah khair. Masih pada akhuna Ustaz Muhammad Yusuf sudah berkongsi dari Kahirah, dari Rumah Yayasan Sabah di Kahirah. Ya, jadi mudah-mudahan kita jumpa lagi dan besok insyaAllah saya pada yang masih mendengar saya ni mungkin semanda di Google Meet ni atau di YouTube pada waktu lain. Seterusnya tidak lagi berada di KK tapi di Tuaran. Saat di Tuaran sudah ada yang menunggu tu 3 atau 400 pelajar untuk berinteraksi dengan yang di London insyaAllah. Jadi yang di Kinarut pada Tom Pesujaya memang saya menyebut langsung bertarawih di Maktab Kin Lama Turan, jadi kita boleh bersama dengan anak pelajar kita lah di sana nanti insyaAllah kalau berkesempatan. Dan terima kasih, boleh kita buka kamera dulu mau ambil gambar. Ya, Cami. Ya, kita ambil gambar dulu ya. Okey, 1, 2, 3, sekejap. Belum lagi. 1, 2, 3, das. Yang terakhir. 1, 2, 3. Okey. Khalas, syukran jazilan. Terima kasih semua. Selamat malam dari KK dan selamat petang pada yang di Kairah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masih.